Honorable Edito B. Saludaga, ngan kapadis niya an aton Hermana Mayor para niyan nga patron sa aton bungto, we have Mrs. Hilda Camposano Olmedo. Thank you very much, Mayor Edito B. Saladaga and Mrs. Hilda C. Olmedo.